Tuni hi nute nikho, Pakai phattheibohna kum 2021. Nute nikho iman niu ahin, gamsung boi jeh in houbung tamtah hin amang thei tapoi. Houin kot ho hi kihong thei tapon. Hijongle muntin gamtin a u le nao, nute nikho namang theilou hon jong hiche Pathen phattheibohna channau TC Network manga Pathen thuseina phat, taona phat hi iman diu ahin. Hijeh chun nute nikho iman khom soh kei na ding uvin, imu nam ho jong mun chom chom a ho jouse jong Pakai min in jana, ka jana salam kahin peuvin. Tun taona keima hin mang katin, amang thei le mang theilou ho boncha nute nikho Pathen phattheiboh channa ding uvin. Keiman taona, Upa Thoyam, keiman taona hin mang katin, chuphat le Nu Lunjin Kholhing in nute nikho message ahin pe ding ahin, amasan taona ana mang masau te. Vana um ka Pau Pathen, tuni na phattheibohna kidang tah kachannau nute nikho, Pakai phattheibohna kum 2021 hi ahung lhung kit tan. Na vangbohna jal in hiche nikho mu thei dinga, nu le pa te ho, chate ho, na vangbohna kachan ho jouseu jeh hin, phat le nite chunga vaihompa na min kathangvah un, na koma kipa thu kahin seiyuvin ahi. Kalennau gamsung, vannoi leiset pumpi hi, COVID-19, coronavirus kiti hiche, O Pakai Pathen, gamna hise hi hung lang tan, nangma thutep te ho jong hi hung guilhung na ding, vetsahna jong hitan tin, government pa thupeh, ahilou le chunglama vaihom te ho thupeh dungjuiyin, houin atamjo hi kikhah in, kaithei te hiu jongleng, na phattheibohna kadonna, hiche TC Network a kipat a, ana ve thei jouse, ana mu jousen, nangma thu hung kisei ding ho, nute nikho message hung kipe ding ho hi, ana ngai uva, ana kisan uva, ana kilah theina ding uvin, phatthei neibohpeh ding uvin nakhut a kahung kilhandoh uvin. Hiva message hin pe ding, nalhachanu, Nu Chin Kholhing jong phatthei hin boh in lang, akam a le ho phatthei boh in lang, hita chu Pakai Pathen, hiche muchi hung kithe ding ho hi, hung phatah hung kehdoh thei a, aga hin so thei a, hoitecha banban a, aga chu Pakai Pathen, gamsung pumpi, vannoi pumpin, phattheibohna kachan theina ding uvin, adeh deh a nute hon, phattheiboh achan theina ding uvin nangin, ama jong damna hin pen lang hiche phat sung sese hi, hin mangcha dingin nakhut a kalhandoh in ahi. Nute jouse phatthei neibohpeh uvin, nu mantam tah hiding neisempeh soh kei uvin, chate dinga, jite dinga, inchen semdoh thei nu, nu ching hiding neisempeh soh kei uvin lang, khatvei le ji chate ho chu tonsot gam, nangma gam loupi, alhut soh kei theina ding uvin, huhhingna a, aji achate ho, insung mite jouse, apuilut thei soh kei na ding uvin, nangin nute jouse phatthei hin boh tan. Kum kit lang tuni phat na hi, nute nikho damsel cha kana mu thei kit na ding uvin tin, nakhut thengtah a, eihuhhing ka Pakai Jesu Christa minin, kahung kilhandoh uvin ahi. Amen. Tun Nu Chin Kholhing phat napeu tin aman phat mang tante. Christa jal a nu kachanpi ho jouse le TC Network ana ve ho jouse, Jesu minin 2021 nute nikho salam kahin peuve. Gamsung aboi lang longin, natpi ahung lengin, mi jousen che iboipiu ahitai. Hijongle, lungneo pou tin, lunglha pou tin, Pathen thutep guilhunna ahi, phat anaitai ti hetna ahin, hiche jeh chun tahsan chate dingin lungling launa ding aumpoi. Phat inei sun hovin, Pathen thu ngai utin, Pathen thu seina mun thei jouse sei utin, tao hitin, Second Chronicle bung 7, chang 13 le 14 a asei bangin, lungthim kisih pumin, Pathen henga tao jengin, iphat u hi hin nohtou dingin, nute, pate, cable anei ho jouse kahin tem masa uve. Tuni hin, nute nikho hi ahi jeh hin, ihet jing sau hijongle, themcha aumdan, ahung kiphu dan ho themcha ana sei masa u hitin, Nute nikho hi nute jabolna, nute ngailut phondohna, tengle nute loupi iphondoh nau bana Pathen loupi phondohna le Pathen choi-atna a iman diu ti ikisei maset nom uvin, nute nikho phutdoh hi Anna Jarvis ana kitin. Ama hi 1864 in ana pengin, anaonu Rescue toh ana khosa uvin, apa hin ana ngaisah be pouvin. Anu hi toh kilhakang louvin ana kivop uvin. Ahinla 1902 chun anu hi ahung thi tan. Apa ahung thi masan, chujouvin 5 in anu ahung thi kit tan. Chujou nungin aman anaonu Anna Rescue chu ahin vekol in ahile, genthei tah in hinkho amang lhonin, anun angailut nau asahbeh in ageldoh cheh cheh tan. Chujou chun anu thi kum, kum 2 lhin nin, aloi apai ho akou khomin, anu thi nikho chu amang tauvin. Hiche a anu manlut dan, aloupi dan phondohna ding ti ageldoh uvin, nute nikho khat bol ding tin akiphatsah uvin. Hiche chu apodoh un, President Wilson in USA Parliament a ana podoh in, hiche a hin second Sunday May a hi nute nikho man ji dingin ana phongdoh un. 1910 kum a pat a chu vannoi pumpi homa hi atamjon ana man pan ahitai. Anna Jarvis in anu manlut dan ahetdoh a, aphondoh bangin tunin chate naoten jong koi jousen nu kiti hi amanlu e, amantam e. Tu dinmun a nu le pa dinmun a ding ta hon jong, inu ipa ana umlou hile eiho ihung pen lou diu ahi. Hijeh chun aum talou inu ho jong geldoh utin, aum nalai inu ho jong jabolna peutin, inu ho geldohna, aloupi phondohna mang u hitin, thilpha khat beh boldoh dingin kigong u hite ti hi ikideisah un. Hijeh chun chate moute, tute hon, tuni nikho hin nanu, napi, nangailutna, nakamchang in jong phongdoh in, Pathen henga kipa thu seiyin, pha nasah a nabol thei le, thilpeh neocha hijongle, nangailut vetsahnan, nanu ham napi ham chu akipana ding bolpeh thei le chun, phacheh ding ham tin kagel e. Hi tuni hin, nu loupi dan, manlut dan, chuteng le mopohna iseina diuva hin, chomcha chan achom chom in hin lakhom u hitin, hitoh kilhon a hin Bible chang tuna ipansan diu, Proverb bung 31, chang 28, sorry, chang 12 kikah sim ing katin, chang 28 toh hin simdoh ing kate. Achunga chun numei jipha vahchoina atin. Numei jipha tah kon a kimudoh jou ding ham? Hitobang numei chu sana pah jem jouse sanga hoijo ahi. Ajipan jong alungthimin amanu chu kisonnan anei jin, hijeh a chu ajipan phatchomna lhasam louhela anei ding ahi. Hitobang numei hin ajipa chu thilpha abolpeh in, ahinkho lhumkeijin ajipa setna abolpoi. Chang 28 na, hitobang numei hi achate ahung kipet uvin, numei nunnomnu ahi atiuve. Ajipa jengin jong hitobang numei hi apahcha cha jenge. Pathen athuneipan athu ibonchauva dingin athah in phatthei eiboh piu hen lang. Sopite ho, numei jipha, i Bible chang simnauva chun, gilou lheh jongleu hen, bol thuthu beh in phat gong u hitin, training hatah in bol u hitin, nupha hitei tup u hite. Hijeh chun numei pha hi ding tup a jipa kisonpi thei, jipa le insung mi a dinga alungmonna le akipana le thilpha bolpeh nu ihi diu ikideisah uvin, anoi langa isimnauva chun avelin hin sei kit leng, achate hitobang numei ho chu achate ahung kipet uvin, numei nunnomnu ahi atiuve. Ajipa jengin jong apahcha cha ji atin. Chate hon jong nu hi aum ngaiya hiti um uma nang ding bou gel dingin gel hih in. Nanu chunga kipah uvin lang, nanu jong tilkhou jiuvin, pahcha jiuvin nahon jong. Paten jong nute ho hi neipahchat diu kangaichat jiu ahi. Naji napahchat thim ahile, nang navangpha jo ding ahi. Hijeh chun Bible a jong um ahi, ajipan jong apachat ji atin, ahinla nute tamtah jong hi pachat thei kium lou. Pachat lona a inchen sem ding vang ahipoi, hijongle thilpha bol u hite ti chu ahi. Hijeh chun nu aloupi dan hin seileng, kei jong kanu le katehpi ana umlou hile, tunia hi minu eikiti theilou ding ahin. Hijeh chun kanu le katehpi chunga kakipah e, kanu teni jana sangtah kapen ahi. Kei kachama hung pengdoh kahipoi, kachama minu hung hi kahipoi. Katehpi in ka inneipu ana hina, kanun kei eihin doh a, keini chu kachen khoma tua hi minu kasoh ahi. Eikoipa chu Pathen ahi. Hijeh chun ijipa le insung mite dinga nupha hitei dingin kigong ute. Pathen mitvetna manlu hidin, Pathen ging jing minu hi diu itup diu ahi. Bible in asei ma bangin, nute ho, ipenthah soh keiu hinam, vannoi leiset phat umdan aphatapoi. Hibang phat phatlou lai ahin, mihemte leiset na hi ipi ham ichan dingu, ichan den dingu khat jong aumpoi. Amavang ven, vangam a dinga tunia gou ikhol khom ho hi, ana ve u hite, ajo teng jongle isei be diu ahin. Hijeh chun tuni hin, chate jong pengthah soh nam, insung mi jong pengthah soh kei hinam, leiset phat hung kichai phut henlang hile, nalung oi ding hinam? Kiready sa ihinauvam insung ho? Huhhingna thu a boina neilouva, phat ahung kichai a, ahiloule rapture bang ahung lhun jeng jongle, vangam a kimuto jeng dinga, Jesu toh kilamto jeng thei dinga ready ihiu hinam? Tunin kigel soh keiu hite, nute ho. Pathen thilpeh lah nu hi amanlu pen khat ahin. Martin Luther in hitin ana seiyin ahi. Pathen a kona kipaman thupi pen le pasal ho thahatna bulpi chu jinu pha ahi ati chu. Jinu meimei atipoi, jinu pha ati. Hijeh chun Pathen loupi phondohna ding le insung semdohna ding le Pathen a dinga gasona dingin minu nahi mangchaute, sopite ho. Tuni hin nu ichan geiya mantam ham, tahsa thilha khat hin sei vah leng. 2017 kum a Miss World ana la nu chu a question final round adoh nauva chun, vannoiya mihemte ho lah a hin, natoh service nei ho lah a hin, koi tabang hi lo tam pen kipe le akilom dem, tin adong uvin ahile aman, kanu, my mother, atin ahi. Inu loupi dan chu na, tunin gel utin, nanu chu meimei in, lekha them lou ham, amel hoi lou ham, angol thethu ham jeh a noise gong hih in, chate hon jong geltoh uvin. Hijeh chun nu ana umlou hile mihem a ihung pen lou diu ahi. Nu, henu kiti hi kikouna lah a min ngai pen. Tengle, pao thei tila patna, ithi ding kon ikho het, ipao thei chana jong, thusei thei a i um chana jong chu seichim lou, ngaichim lou. Naosen ho dia hinna, chate le pate dinga lungmonna ahi e, hijeh chun lungngapna, alosam ho dia lungbina, lungkham lan jouse beng ahi nu hi. Hijeh chun tunin inu ho manlut dan athah beh in geldoh u hitin, hinkho a nu umlou a kipana chamkim theilou ahi. Khanggui kilhunmatna jong ahi. Hijeh chun insung tia kikou theina nu, henu tia kou thei minpu nute ho ivangpha uve. Navangphatna simin tunin lungkimo tah in um jing kei hih in. Nu nahina a, hoilanga kona nang minu a um kha nahi. O, kei bep seu, imacha hilou, kachaten henu eiti, ka inneipun, inneipia eikoi, katehpi, katehpun mova eikoi. Tin lang Pathen thangvah bom in, nasei ding tampi um ding ahi. Hijeh chun, kipah tah in minu hina hi, aloupina bang tah, amanlutna bang tah in mang ute. Pathen in, nu dinmun a nakoina kipah a, inneipu le insung mi tehpi tehpu, achunga jong naseijui ding. Kipa thu iseijui diu, Pathen koma iseijui diu, lungkimmo tah a, lunghang puma iman lou diu ahi. First Corinth bung 11 chang 7 bi chu ivet le, numei vang, pasal loupina, atin ahi. Pasal loupina dinga, atin, apasal a dia, lunggimna le jachatna, jumna polut tu ihi kha diu tijat um tah ahi. Pathen in eisem lonau nute ho chu in neipu kithopi tu ding, Pathen loupi phongdoh ding toh gaso dan dinga eigon ahi. In neipu a dinga agu achang monsa tabang hi ding tijat um tah ahi. Proverb bung 12 chang 14 vet le, numei jipha chu ajipa dinga lellukhuh ahi jengin, jum le jamo boldoh nu vang ajipa dinga jong agu achang monsa tabang ahi ati chu. Hijeh chun nu hina hi chingthei tah in mang u te. Hijeh chun kingolsah le, kinopsah le, kihoisahna le, nopsahna beh beh a nu hina naman le nakisih ding ahi. Chomlou kah phat hung kichai ding ahi. O, naphat chesa na nung kou thei talou ding ahi. Hijeh chun tu kiti naphat dungjuiyin nu nahina hi, ahina ding bang banga mangin, mang themin, mo kitol mangsah hih in. Numei ho hi Pathen vangbohna na source of blessing dinga asem ahi. Hijeh chun Genesis bung 1 chang 23 ivet le, 28 ivet le, Pathen in amani hi phatthei aboh in, aboh lhonin, hinpha lhonin, pung lhonin, leiset chung hin lo dimset lhonin atin ahi. Pathen in phatthei abohsa ho idon ichan theina diuva hi hinkho theng iman uva, hinkho iman them u ngai ahi. Psalm 18 chang 22 a chun, pasal in numei ji akimu tengle anunnom ahitai. Hijeh a chu Pakai a kona lunglhaina akimu ding ahi, atin ahi. Eiho jeh a, in neipu nom asa am, lungmonna le lunglhaina aneina am, eiho jeh a, ache chena a, kiphalam geugou va, jahcha geugou va, hinkho aman am, lungmong mo a um am. Hijeh chun tunin nute hon geldoh kit ute. Hijeh chun hitabang numei pha ho vang chu achate ahung kipat jiuvin, numei nunnom nu ahi atiuve. Ajeh a isei u chu tunin geldoh utin, numei nunnom nu nachaten nachunga kipa thu asei kha am, asei kha lou jongle chaten jong ageldoh ngai ahi. Insunga nu umlou le insung lumlou, nomlou, hong get gut, kholai leng ho jengin jong nomsa lou. Hijeh chun tohgon ho jong achelha thei poi, minu umlou le. Vaihom jong ahahsai. Hijeh chun nute hon vaihom themtah puma nu hina iman diu ikideisah uvin. Proverb bung 14 chu ivet le, numei chingin a inchen akisem phat in, numei ngol in vang inchen asuhkeh joh ahi, atin. Tunin nute ho, eiho chen nunga insung nom am, eiho chen nunga insung khangtou jo am, nommo jo am, kemsuh am, aumsa jouse bei geng jonga, ahiloule ana kitohsa ho jong kitohmo a, kina cheh chu a, tehpi le tehpu ho, acha genthei tah a, ana boipi ho jong, atehpi le atehpu le achapa toh, eitoh kikah a, insung nomlou tah, sohdoh thei kha ham, tijat um tah ahi. Hijeh chun insung nom gondoh ding gong ute, kipa thu sei jiu te, insung anom jo semdoh din, apha jo boldoh din, kigong soh kei u hite. Proverb bung 12 chang 19 ivet le, numei lungphing bebu toh, chuteng le lunghang jingjing toh chenkhom sangin, hetphah lou nelgam a chen apha joi ati chu na. Nute ho, lunghang jing puma minu hina naman jing u ham? Inneipu le chate insunga lungmong thei pouvinte. Lunghang naphun naphun a na-eu na-eu a, ahile, chate lungmong thei pontin, inneipa jong lungmong thei pontin, potdoh uvintin, ning kitel uvintin, mun danga gavah le le uvintin, lungmonna mu chom pouvintin, thilpha sanga ase lam an manot diu. Thilpha lou tamtah jong an kipohlut thei u ahi. Hijeh chun Proverb bung 24 a isim le, numei hanse toh chenkhom sangin, aning koi khat a kichen apha joi. In ning khat na, mi khat abung bung kitung henlang, hilha hilha pai thei louvin um henlang le, hiche tabang chu hidin, numei hanse, numei gilou, phun phun jeng ho toh cheng ho, mipa gentheina chu avetsahna hitabang chu hiding ahi, tia asei ahin. Hijeh chun tuni hin sopite ho, tua abul langa themcha khat, Proverb hi isimnau Proverb bung 31 isim uvin. Hiche Proverb hi Solomon in BC 931 vela ana sun ahi akitin. Ajih lona jong hi thupi kasan. Pathen ngaisah louva chon ho venna ding, suhdihna ding, lamhila pang ding a ajih. Tengle Proverb sunga hin numei pha ho, numei ching ho quality ajao soh kei e. Akhang akhanga thu kihilna, chihtheina le thil hetkhen themna dinga ajih ahi ati chu. Chuti ahile tunin seibe jong umlou helin aman athu ho hi hoitah a ana boltupsa ahitai. Proverb isim ahile, i Bible ho isim ahile, isim pettah a jong eiho dia kisim phatna ding tampi um ahi ti ana gel u hitin. Hijeh chun tunin sopite ho, Proverb ma isimnau anoi lam chu ivet kit uva ahile, amanu hi kiveina kong in nei tobang ahi atin. Nute ho insung kong tol ihiuve. Chingthei tah in tol ute. Themthu dihthu akiha sei le aboi ji e. Thipbeh a um ding phat a um e. Ipao pao a aset ding ahile, thipbeh a i um ahile phajo ding jong um ji ahi. Hijeh chun khentoh u hitin, chingthei tah in cheng u hite. Hijeh chun Sam 101 chang 2 chang 3 chu ivet le, Leng David in, keiman nolna bei lampi jui jing inge, ka insunga jong lungthim lhahso lou helin pang nange ati. Nute, lungthim lhahsona ding atam e, lhasetna ding ahung tam ji e. Ahivangin lungthim lhahso lou beh a, ikipatna ikipet tah ngal u le, nu hina hi imanchah uva, dettah a ipen uva, insunga ding le Pakai a dinga, alenggam a dinga gasoh teina dinga, hatah pen ilah diu ikideisah uvin, Bible a numei pha ho vetton tah mi ni mi thum thusim chomcha ina seipi diu kadei in, Abigail hinkho ahin. Abigail hi itobang mi ham? Abigail hi Pathen ging tah le chingthei tah hin, ahinkho mang kineosah le chamna dei mi ahina. First Samuel bung 25 chun imu uvin. Hiche bang chun nute ho, jipa le chate le moute le midang ho a dinga, eiho jong chamna semtu a ipen uva, chamna dei mi ihi diu ikideisah u ahi. Tengle Solchah bung 9 a chun ivet kit le, Dorcas thusim imu uvin. Hiche Dorcas jong hi, ama hi itobang mi ham? Eihon jong Dorcas bangin, mi lungset them, khut them, mi khut them hon thilpha tampi aboldoh in, Pathen natohna amangin, aneilou ngalou tampi apeh thei ahi. Abeisa mo nei ding gong louva, ikhut tah jong natoh a, thilpha boldoh ding igot diu. Thilpha bol simlou nu, mi hongphal, mi gunchu, chaga genthei khoto, khohsah nu, eihon jong tup ute. Pathen in hinkho ichi chan ipeh diu ihepouve. Tunia jinga thaiya, tukum sunga hinkho bei jong, abei jong bei ahi. Nang le ken thu ineipoi, ihinnau jong abona Pathen a ahi. Hijeh chun eihon thu ineipouve. Ihinnau umkah sungin Pakai a dinga phachom dingin, insunga dinga phachom dingin hing ute. Dorcas chu ipi ti tam, athi ni in mihon adam laiya Dorcas in eipeh atiuvin, athilpha bol ho avetsah uvin. Tengle aphatna ho asei uvin, asei chim pouve. Eiho ithi niu le mihon ipi asei diuvem? Anoh pha e, insung suboitu ahi. Aphat a ve e, eikiti jong beitah tijat um tah ahi. Hijeh chun nute ho, leiset tahsa hinkho bei ni jeng jongle, phachom talou ding hijongle, ithi nikho jeng jongle min ipi asei ding ham ti kigel in tuhin ihinkho hi apha lamin mang u hite. William Booth kiti Salvation Army ana phutdoh pa hin, athusim tampi aumin hijongle, ajinu thi nikho hin along chunga thu aseiyin, aman, ka inneipi hi kum 40 sunga lungkhamna eitosah lou nu ahi. Tengle keiya dingin kagol phapen ahi. Keiya dingin counsellor phapen ahi. Counsellor apoimo dan, mi nung kimkhat bang, ajipa tilse a panga, houbunga chonoh pha, umkho sunga chonoh pha, tehpi le tehpu le naopa naote toh kikah a jong boina sema kipen da lou nute tamtah imu uve na. Hijeh chun tuni hin William Vunenvang ajinu hi kei a dingin counsellor phatah ahi atin ahi. Hijeh chun abana ipi asei kit nam, nisa sat laitah a thingphung lim nomtah anoiya kium tabang ahi ati chu. Inneipu hovin asei thei dem na. Tunin gel u hite, sopite ho. Nang le kei ihinkho um nalai jeh in, tumasanga aphalou ho tun semphat gong u te. Pathen a dingin jong ase lai sempha u tin, apha ho chepi u tin, apha jouse abol dingin kigong u te. Ahile chua hin, mi khat hinkho, Judge bung 4 le bung 5 hin ivet le, Deborah thusim imu uvin. Deborah hi themgao, galhang, mi hangsan, vaihom them, Pathen ging jing numei, inneipu ja them ahi jeh a, a inneipun atosot. Inneipu chu khutotna na a, noise a, thu thua nunsah thei ahi naisai poi. Pasal ho jouse kibang ahi. Amavang, natoh theilou tong ding le, nakithopi tu dinga, nangaichat nin le phatecha nakoma taovin. Akoma itao uva le eiho dingin bol nomlou neipouvinte. Hijeh chun tuni hin, a inneipu aja them ahi, a inneipu Lapidot in jong atosot ni ama hi. Israel pumpin lungngapnan anei uve. Deborah hi Bethel le Ramah kikah a, tumphung noiya atouvin Israel mite thu atanpeh ji e ati chu. Ramah munsang tina, Bethel Pathen in tina hin, tumthing hi galjona avetsah ahi. Deborah hi Israel pumpi dingin minu tia minvo ana um ahi. Israel pumpin lungngapna nia minu ati thei le. Tunia nang minu nang, nachate ding jenga jong minu lhinglouva, nachate vekol jou louva, na insung vetup jou louva, nanu hina manglhum louva um thei nahi, Satan in tulai natoh ahi. Hijeh chun chingthei tah in chon u hite. Eiho jong lhagao lama mun sanga um u hite. Pathen ikiloikhom, Pathen toh ikiloikhom uva, ama toh iumkhom jing uva ahile, phatthei eiboh diu ahi. Hijeh chun Luke bung 2 chang 12 chu ivet le, tuni ni gamsung uva hin meithai apung cheh, apung cheh in pohnan aumin, meithai nute ho jong itilkhou nom mama uve, phat umlou ding ahin. Laiya khat hin seiyin katin, Anna kitinu hi Asher phunga Phanuel chanu ahin, Pathen ngaisah tah aji toh kum 7 bou chengkhom, kum 84 meithai a um ahi. Anna hi houin sunga aum jingin, Pathen thangvah jinga annual a tao jing ahi. Hitobang numei ahi jeh chun, tunin vetton tah ahina chu tunin gel u hitin, meithai dinmun a ding nute ho, nangho jong houin toh kikhen louva, Pathen thangvah jinga annual a natao jing le, vannoi chonsetna, lhepna gal najo ding ahi. Nute, meithai tamtah in houin jon louva, lungngai tah a, lungnommo tah a um jing ahile, ahinkho lungmonna ding amu lou teng, lhepna in na atongin, ama suboitu ding jong tam ji ahi. Hijeh chun, nute ho, Anna bangin, houin toh kikhen kang hih in, houbung mi toh kiloikhomna ho a thase hih in, lunglut tah in pangin, chutile vannoi chonset gal najo ding ti chu isei uvin, ajeh chu nachate dinga nu le pa goma nanei u ahitan. Na insung mi hon, na inneipu toh goma nanei u ahitan. Lungneo louvin Pathen toh pangkhomin, nachenna insunga dinga missionary phatah nahi ti chu tunin nagel u hite. Nute hi chate dinga mitlhi seng jing le chate gelkhoh mama jing ihi jeh uvin tuni hin nute nikho, nu loupina, nu jabolna sei ding tamtah umna jongle, tulai phat phat talou toh kilhonin, itihchan thu isei thei uva ingai thei diu jong akihe tapon, chate khoukhah dan hi themkhat beh hin sei langlang kanomin, lhagao lama chate khoukhah dan hi themcha hin sei masa utin, Psalm number 117 chang 3 a chun, Ven, chate hi Pakaiya kon gou ahin, naobu sunga pengdoh jong kipaman ahije, ati. Pathen athuneipan athu abona phatthei boh peh u hen lang. Hijeh chun tuni hin, hikom jenga jong hin, min gouching ding chu, mi tahsan umtah le mi kitup angaiya ahol ahi. First Corinth bung 4 a aseiyin, Pakaiyin nang le kei gouching dinga eitahsan a, eingansi ahile, Pathen in eipeh u ichate ho, ama dei bang tah a, eipehpau deidan tah a dei banga chingtup dingin kisao hite. Chate hi atam alhom, ahiloule pasal le numei ahi boipi poute, Pathen vangboh, Pathen in van goulu khompi dinga eipeh jeh uva ikipa diu, eipehpau lungdei ngeiya ichateu hi pui ding igot diu hi idei un ahi. D.L. Moody in ipi ana sei em, leiset a mihem ten vangam a ipohdoh thei ding sun u chu chate hi ahi ana tin ahi. Adih e sopite ho, chapang ho ngaichat pen asei thei lou vang uvin, alhagao u huhhinga aum ding hi adei u ahi. Hijeh chun tuni hin, nu le pa ten ichateu huhhingna anei soh kei hinam, gelkhoh soh kei u hitin, leiset tahsa a achihna athepna diu igelkhoh u bangin, lhagao a huhhingna lampang hi vetchenpi u hitin, kholchen u hite, huhhingna nei soh keina ding uvin panla u hite. Hijeh chun, chapang cha a, Sam 51 chang 5 i vet le, vetan, chonse sasa min eihin ahin. Kanu oi sunga jong chonse sa kijil kahi bouve ati. Hijeh chun tunin, chapang ho hi chonse sa peng ahiuve. Huhhingna thu phat chan seipeh u hite. Chulai a hin thusim khat hin sei leng. Dina kiti khat aumin, ama hi khutbei in apengin. Ahivangin, anu le apan chapang cha ahin huhhingna thu ana seipeh peh in. Pengthahna dihtah ana nei in ahile, ama hin Jesu anei jeh chun akipah jengin. Ahile, kakhut abei e tin jachatna jong anei poi. Jesu anei jeh chun, akeng hin keyboard abeh in, Pathen avahchoi jengin. Lunglhai selin kipah jingin hinkho amangin ahi, ipi jeh ham. Chapang cha a Jesu huhhingpu a ana kisan na dinga anu le apan ana lamhil jeh chu ahi. Hijeh chun tuni sopite ho, gel u hite, Billy Graham chun kachate kum 4 ana pengthah tai ati. Tuhin tahsa lam chihna thepna jong khohsah naote hijongle, lhagao a hatah in khohsah leu hen idei uvin, aneo lai uva semna dinga, an le tui, aneo lai a semna dinga, neh le don, sil le chen, an le tui ho ikhohsah peh u tabang banga chu lhagao a dinga hi, avana dinga hung khoh tou peh ahi. Aneo lai uva semna dinga phat pelou hon, ahung let teng le phat ahahpeh jin, alungkham pin, ajan hahpeh in, ahol lele, ahol lelen, aphachom ji tapoi. Hijeh chun chate semna dia hi, an le tui ngol a maicham sempeh ding, phat bih pehdoh ding, taopeh jing diu, ajeh chu ichateu hi Satan toh kichu jing ihiuve. Hijeh chun nu le pa ten hoitah in panla u hite. Deuteronomy bung 6 chang 4 chang 7 kah lah chu ivet le, nangman Pakai Pathen chu nalungthim pumpi a, nahinkho pumpi a, nangailut mong mong a, na insunga natou pet, lampi dunga navale pet, nalup pet, nathodoh pet hijongle, abonchan nachate naseipeh a lunglut mong mong a nahil jing jing ding ahi, ati. Tunin eiho jong ngansi ihiuve, sopite ho. Matthew bung 18 na, hiche neocha ho lah a khat nabol nau hi, aman thah ding hi vana um, napau lunglam ahipoi, ati. Chapang khoukhahna hi amathei pen a pat angaiye, vaigei thei ahi. Hijeh chun nu le pan chate phatecha ahil nau hi 75% tobang alolhing tei akiti. Chapang ho Pathen thu a apuilut, puina dia, phat phapen chu insung maicham, chuteng le Sunday school hatah in gelkhoh peh u hite. Susanna Wesley hin niseh in achate dinga taona ana nei jing ahin, ataona alolhing e. Hijeh chun John Wesley Pathen thusei minthang asemdoh in, chuteng le Charles Wesley chu laphu minthang asemdoh e. Western gam a Pathen natong atamjo hi 75% ho tobang hi 14, kum 14 masanga pengthah ho ahiuve kiti. Nute pate chate semna dinga mitlhi seng jing hon Pakai koma kipaman akimu diu ahi. Mitlhi khol tam u le agaimu tam diu ahi. Sam 56 a chun, na mitlhi tui ho chu haicha sunga kikhol ahi ati. Chate neocha ahi pet uva Pathen thutah thudih ahina banga humpi a hetsah angai je. Gindan dihlou a kona ahoidohna diu, Satan in apuimang louna ding uva hoitah a iventup u ngai ahi. Solchah chun Timothy le, Timothy hi api Lois le anu Eunike in phatah cha ana puitup ma lam ana hil jeh in, solchah Paul in chapang cha in ordain kisan ana pe e kiti chu na. Hijeh chun eihon jong Pathen vangboh ichateu Pathen manthei ahina ding uvin hatah in tilkhouna bol jing u hite. Sopite ho, tuni hin athah in gel u hite. Chapang ho lekhabu masapen ihiuve. Amaho koma musi tu masapen ihiuve. Ipi ipi itu tauvam, itu tamtam u hung hahkehdoh ding ahi. Imalam jousea chate hin, eiho umdan avetsui ahi het jinga, eima tah in natoh, ihouin kai, Bible sim, taona, thilpha bol lamkai ding ahi. Insung maicham a chate mo pho pho lou ding. Thanopsah diu, Bible sim dan, lasah dan, thusei dan, ahilouleh conduct bol dan ti ho hi kijiltir sah ding. Ahivanga bolkhel anei teng uleh nuisat lou ding. Hijeh chun tunin gel u hite, Jekpunen in imut kon vela chapang Pathen thu dihtah ho le Bible thu la ho kihil ho hi effective pen e ana tin ahi. Nu le pa kilungtoh tah a chate tahsanna neitah a ataonau chun chonsetna khu a lha ding ho jong ahu, atuh tang thei in, alha tasa ho jong ahu, ahuhdoh thei e ti ahi. Hijeh chun First Samuel bung 17 a chun David hi Pathen a akisong in, kelngoi that thei, suchavei thei, sahang ho athat jin, kelngoi ho ahuhdoh ji e. Nu le pa ten vannoi chonsetna a jat chom chom a Satan in akailutsa, ahilouleh akailut got ho jouse Pathen songin suhdoh theina dingin taona in panhala u hite. Hijeh chun Noah in Genesis bung 6 ma vannoi twi sang lena suhmang dinga umsa achate amoute, aji a insung mi ahuhdoh e. Ichate uvin hoilai aphah hitam? Ihetlou kah uvin Satan in gamla tah a ana kaimang tah ho jong Pathen dong utin, del ute, Pathen in einungpeh kit diu ahi. David Pathen chu tunin eiho Pathen ahi. Job in, Job bung 1 a chun ivet na hile, kahetlou kah in kachaten chonset ana bol kha uvinte, tin jingkah seh in maicham asempeh na ahi. Sopite ho, apengthah uva, pana ichateu hi aji diuva tao diuva, apengthah uva pana itaopeh diu, amaho jong tao diuva iseipeh diu ahi. Hijeh chun Pathen gon anga uva, tengle Pathen program ajui diuva iseipeh diu, kum lhingset le tohna thamna alhingsetna jinei dinga iseipeh diu ahi. Athahat lai u, alunghat lai u ahijeh in, ahindan ho hetthempeh angaije. Eidei banga hinkho aman lou teng uleh ngaikham ding. Onem tah a houlimpi tei got ding. Ken jong kabol jin hah mama jenge hiche hi. Ahinla houlimpi tei got ding ahung kile phat uva aume. Job in achate din ngaidam athumpeh ji bangin, nute paten chate maicham sempeh jing utin, lhandoh jing utin. Tengle chonset thupha choipeh jing ute, ngaidam thempeh jing u hite. Exodus ivet na hile, ven, eihon itaopeh uva phatchomna ding chu, Israel ten bongnou lim kisem masanga maicham ana sem un. Pathen alung ahang tan. Hijeh chun Mose chu Pakai Pathen henga ataovin, hiche mite chunga abol got thilse chu, Mose taona Pathen asanpeh in abol tapoi. Hijeh chun Mose taona banga Pathen chun eiho taona jong asan a, ichateu eihuhdohpeh thei u, achung uva thilse abol got ho chu haithei ahi ti tahsanna neitah itao diu ahi. Lamentation bung 2 chang 18, 19 ivet le, Vo Zion chanu, Pakai henga hakan kap jengin, Sun le jan in nalhitui chu vadung tui loi bahsah in. Nang le nang kicholdo lou hel in um in. Chuteng le, nalungthim chu tui kisunglha bangin sunglhan. Namit teni jong kisinsah dan. Kholai dung lam som som a lhadahsa nachate hin theina dingin, nakhut tenin Pakai lamsang in atin ahi. Tuni hin insung u sisa semphat theina ding le, inam sung u le igam sung u, ichateu, lamvai tasa ho semphatna dingin, minu mipa te hon ikhut lamin Pakai lamsang u tin, mit kising man louvin, Pakai keng bula tao jing u hitin pan lau hite. Hijeh chun chate mu a, nakinel khah jiuvem nute pate, kinah bol lou aphai chate mitmun, psychologist hon asui dan uvin, tua drug addict, ju don, hinkho dei, sitah a mang, atamjo ho hi, nu le pa kitoh lou, nu le pa achate mitmu a kinana jing, ahiloule, anu jam jam jing, abang le kikhen ji ti ho, ahung kijil doh ahi. Abang chu jilna pha a, khanglen louva, agol pha jou talou ahi jeh ti ho bang. Sei ding atam mama jingin hijeh chun tuni hin, chate a dinga hichan geiya, igelkhoh jing lai uvin, sopite ho, phat aum sun a hi, ihinkho uva, chateu igelkhoh diu. Ajeh chu, tahsa lama ivet na hile, Proverb bung 22 chang 6 a chun, chapang chu achonna ding dola kilomin khoukhah in. Chutile ateh geiya jong hichu asuhmil lou ding, don louva akoi lou ding ahi, atin ahi. Hijeh chun kap pumin jong thil thumsah ahin, naosen neocha cha nei hon. Angaichat ho Pathen koma lhut masat sah in. Akisuhkhahna ho hilai hi ho tin beng hih in. Alhutna mun ngoh vo ti bol hih in. Alhut teng ama thoudoh dingin bol in. Khulai a thil ahin choilut teng le hilchen in. Nungpeh sah in mi a hi ti. Guchat kijilna ahi. Chapang cha hijongleu midang le aloi ho lah a. Houset jep kiti ho bol hih in, Pathen melpu ahiuve. Kangcha suhdih gong in. Chapang khat isemdoh ule, family khat semdoh ihi tauve. Ama jokham ding toh gon ding gonpeh in. Chate ho ngailut ding, lungset lou ding, akikheh e teni chu. Moh pho pho noise tah a bol lou aphai. Ajeh chu chapang phat jouse a kiphoh ho hin. Agol apha jou poi, bol lou ngen ding kiseipeh ho hi. Akhangtou thei poi, tin chamlhatna jong peh a, pho hil ding ahi tin, Maria Montessori chun ana seiyin ahi. Hijeh chun chapang ho hi, ajui thei diu hila, ahinkho uva, asuhmil thei lou diu, ana kal behseh dinga, chapang ho asuhmil thei lou diuva, thilse bolpeh a, apha poi, thil phalou musah lou ding ahi. Panna bei, na lekha ahin sim a ahin het thei lou teng le, na lhoh a bong e cheng ham ti ho bang. Hiche nasei jeh a chu ipi phachom ham, sei lou ding ahi chu tabang. Hijeh chun, lolhing pona te ti a, lunglhahsah ding ahipoi. Ama background vetna, ama hi iphatna dungjui tah a chu jil ding, puijoh ding ahi, a background dungjui a, encourage bol joh ding ahi. Hijeh chun chate, tahsan tah a koi ding, chuteng le, amahon atohdoh sa sun ho chu kipapi ding. Na thil bol bol toh tia asin mopi lou ding hi. Apha mama jengin, chate ngailutna nei tah a pho hil ding ahi. Lunghang tah le lungping bebu pumin hil lou ding ahi. Phat lemchang vetna a lung u, hola a lunglutna lam u seikhompi a, vetkhompi a, alung kihon teng u le tilkhou ding ahi chapang ho hi. Chate hi tahsan tah a ikoi le thusei ho vang kholchil jing ding ahi. Tahsan lou jing geiya nakoi le imacha ama jong kanun bon itahsan lou ati ding tai. Hijeh chun, neocha ahi pet uvin, von man tam chohpeh hih in, tahsa lam dola kasei ahi. Ajeh chu ahin deisang cheh cheh ding. Nachohpeh jou lou teng le, hiche chun insung boina aso ding, insunga lungkim mo kipetna, kinah kipetna hi ding ahitai. Hijeh chun, ahithei chan in chapang ho hi umkhompiu te. Chapang umkhompi a, function jouse a jaosah lou ding ahi. Chule, gamchom a le nachate lekha sim dinga nakoi jeh in, lolhing jeng dingin gel hih in. A guardian kitup tah a umlou dinga ahile koi hih in. Nang ahin lhep ding, Pathen ahin jou lhep ding, ahinkho setah a hung kile thei ahi. Chapang hon nu le pa hin dan alah u ahi. Hijeh chun, chate jou lhep lou ding ahi. Adih chet chet seipeh ding ahi. Chapang semtupna din insung mi le kholai mi, insah inlhang, iboncha keiya kithokhom angaije. meithai chaga ho, genthei ho jong, tibukim lou ho jong lungset ding dan hoitah in seipeh jingin, ama tahsa chung le avon ho akisuhtup ma akisemtup jing dingin phatechan helin, neh le chah kisem thei din, anu, apa, api, apu, a insung mi ho achan gei jong asuhtheng a, api apu ho bang atin atenpeh a, asam apopeh a, angailut ding dan nachate phaten hil uvin nu moute hon. Hijeh chun, muvanlai jengin jong achate hoitah cha akhokha ahi. Muvanlai in anou akeuvin thingchang chunga hilai a chun, amul ahung ke chipchep tengle aleng thei tadem tin aven, aneh lhah in aven ahile aleng thei pon, aga nungdop in, amu in aga toupoh kit in amun a akoi atiu chu. Alet phat jong khat joule ave kit in. Hiti chun training apepe jing e ti chu. Muvanlai in bon acha chan gei chu training ape le eihon ipi dinga. Nute achate training pe them lou ho chu athi tokah gim ding ahitai. Kicholna phat neilou ding. Hijeh chun i umlou kah, damlou kah, ikhulse kah ham. Ale, ajinei nung ding chana dinga, ngensei thei dinga sema hil angai je. Insang in asunga cheng ding sa masan. In nom isa thei uvin, insung nom akimohsah thei poi. Insung nom hin sa ding chu, nang le ken tunia hivan chapang numei chakhat. Aneo va pet, ivop va pet na in taopi ho, in jiltil ho chun. Phat khat teng le Pathen aman a insung nom ahin semtho thei ding tina ahi. Hijeh chun ina sei jeng u. Betsy Hatlon in vang, meithai cha ahi vangin, a insung vannoi a mun nom pen in asem doh e. Cha 10, abangin ko atiuvin, kahechen poi. Cha tampi neiya ahi vanga, ajipa thia cha pengkop um kit nalai ahi vangin, mihon nacha hom jah tan atiu le aman, khut ni kanei laisen kachate chagetsah ponge atin. Atah abeh in a insung jong vannoi a mun nom pen in asem doh in. Achapa D L Moody vannoi pumpia Pathen thusei minthang asem doh in. Achapa D L Moody in ipi asei am. Mi jouse nu hi kanu tobang hile, jail le police ngai ponte ana tin ahi. Hijeh chun, tunin sopite ho, muthei ka inu hi anom ol lheh jenge. Nuijat jat jong um ahitai, ahivangin, Pathen jalin, kachate, kamoute, katute, kei le ka inneipun jong, nom kasa jiuvin, ipi jeh inem, Pathen thua kiloikhomna thei mun ahi jeh chun. Tunin insung ho, Pathen maicham semna munin atamjon mang ute. Hijeh chun chate moute toh golpha aum a, alunggel u, ahahsatnau asei ngamna diuva kihong tah a um jing ding. Humpi gina kiginsah lou diu, kinoisesah lou diu, golpha a nei diu, ichate moute tute, alunggimnau, alunglutna ho aseina thei diuva kihong tah um ding ti hi ahi. Evangelist Billy Sunday in, nupha aum phot le chate din alhasam aumpoi ati. Hijeh chun chate pui dih hi bank a sum tampi kikoi ho tobang ahi e. Hijeh chun tuni hin chaten idihlouna asei tengle kisemphatna nei ute, nang phori kaipoi ti poute, Pathen amanchah nom ni um ahi. Achaina dinga Proverb bung 23 a hin, chapang gah nabeiyin koi hih in, nangin molin jep jongle chun thi ponte, nangin ama chu mola navoh le, ahinkho noimi gam jon ding nahuhdoh ding ahi bouve, atin. Proverb bung 19 ivet kit le, semphat thei ahi a kinep aum pet in, nachate, nachapa kigah salin, mo suhmang din gong hih in. Nacha nalung atomo behseh ni le thidoh in mangdoh in ti angaipoi. Pathen koma taovin. Ama kisemphat nikho jong um inte, ama vang athu thu uva nuna abol jouse, adei dei a bolsah sah jeng vang bol poute, vahmang pai ding ahitai. Hijeh chun tunin, kei jong Pathen minin, tuni chana Pathen in eimanchahna hi, kanu le kapan, neocha kahi a pat a, tahsa lam le lhagao lama, phatecha eina khoukhah a, maicham a eina puitoupeh a, eina khoukhah nau ga ahin, kanu le kapa jong jana sangtah kapen, kakipah in, tunin jong sopite ho, nopsah ding gel poute, inchen semdoh ding iha gel behseh jeh uva, ichateu hi, hilang peh a khu ikoi uva, donlou a ikoi jeh uva, chate gammang ding jong atamtai. Hiche a chun, gel u hite, tulai a aveipi pen u phone ahi e. Ipi lo ding hitam, mi jouse lungdon nau ahi. Amavang routine semtoh peh ute. Tu deh deh in school akai tapouve. A school kailou kah uva ipi lo diu ham. Timing semtoh peh utin, school kai tabangin class lah peh utin, aban tengle chomkhat phone vetna ding phat peh utin, kichepna ding phat peh utin. Taokhompi u tin Bible chang hung simpi jing u te. Hiti hin pui leu hen pha ding ham ti ka dei ahin. Tuni a gamsung hahsat jeh a nute nikho nom tah a i man khom thei talou la chomcha in man thei nauva seikhel, seival a um le Pathen in i ngaidam u hen lang. Hitabang seina dinga cable ten hitabang in gontohpi jeh uvin jong kipa thu ka sei in, ei phat ei manchai sah upa Pathen thangvahna ka pe, Pathen loupina chang ta hen.